Yma heddi fel y gwelwch chi yn Ddiwrnod y Rhuban Gwyn. A chyfle gennym ni i ddeffro yn hymwybyddiaeth o fodolaeth trais domestig. A chofio am y rai hynny, merched a gwragedd gan fwyaf sydd yn dioddau trais yn eu cartrefi ac ymhlith i teuluoedd a'i hanwyliad. A chofio hefyd, gyda thristwch mawr, y rai hynny nad ydyn nhw wedi goroesi, y cam-driniaeth enbyd hon. Mae hyn yn digwydd ar adeg arbennig iawn yn ein hanes ni a chwpan y byd. Yn digwydd yn Qatar, a fel mae'n digwydd heddi, mae Cymru, mae ddiwrnod mawr i Gymru wrth iddyn nhw wynebu Iran. Mae thema'r diwrnod yn codi o'r gystadleuaeth cwpan y byd. Thema y diwrnod yw y gôl. Nawr mae yna 11 person yn chwarae yn y tîm ar y cae. P'un os na bosibilrwydd fod yr 11 yn gallu sgori gôl sydd gwestiwn. Yma hyrwyddwyr yr ymgyrch hynny yn rhoi 11 pwynt neu nod i gyrchu atyn nhw. Pethau y gall dynion a bechgyn yn arbennig i meithrin a'i gwneud i greu byd cydradd a diogel i ferched a gwragedd. Gadewch i ni feddwl am yr 11 peth, neu henwi nhw o leia. Meithrin y gallu sefyll gyda phobl, i fod yn ffrind, i fod yn gydymaeth, i fod yn hebrynydd, a gallu i aros. Y gallu i fod yn ofalgar, yr awydd i fod yn ofalgar. Yr awydd i fod yn llawn cydymdeimlad, i geisio gosod yn hunain yn sefyllfa rhywun arall, a deall i poen, a rhannu i gofid a'i gwau. Meithrin tirioneb. A dewrder i gydnabod bodolaeth rhywbeth a mae'n gas gemnyn ni i gydnabod ond mae'n bwysig bod ni yn i gydnabod Meithrin dycnwch. Bod yn bobl ddibynadwy. Meithrin gobaith. Bod yn bobl egwyddorol, fyriol a chefnogol. Wel, na chi 11 o bethau mawrion. Mae modd i gwneud nhw a chyrchu atyn nhw a chamau bach. Ac os gewn ni wneud camau bach heddiw i wireddu yr 11 peth yma yn ein bywyd ni, fe fydd hynny nid yn unig yn lles i ni, ond yn lles ac yn ddiogelwch i bobl arall sydd yn cael y byd yma yn lle anodd a pheryglus a phoenus i fyw ynddo fe.